Hai guys, mari kita belajar membuat style di keyboard Yamaha PSR E970.